Solusi yang pertama adalah diet atau pola makan. Jadi diet di sini bukan mereka yang ingin menurunkan berat badan, ya. Diet di sini dalam artian adalah pola makan. Nah, bagi mereka yang punya masalah dengan mendengkur, pola makan yang saya anjurkan adalah pola makan yang tinggi serat dan mengandung karbohidrat kompleks. Ya. Jadi di sini makanan yang dapat Anda makan seperti buah-buahan, jadi buah bit atau kemudian kol, wortel, ubi jalar, kemudian buah-buahan seperti pepaya, nanas, stroberi, mungkin jeruk nipis juga boleh. Dan di sini buah-buah ini sangat membantu Anda bagi Anda yang mengalami masalah mendengkur. Kemudian Anda juga dapat menambahkan buah-buahan yang Anda pakai sehari-hari di dapur Anda. Jadi contohnya seperti jahe, bawang bombay, bawang putih, kemangi. Nah, buah-buahan ini, maksud saya makanan-makanan ini dapat meningkatkan, dapat melawan peradangan dalam tubuh Anda. Juga ada satu lagi, yaitu teh krisantinum. Jadi berasal dari bunga krisantinum, ini juga sangat bagus buat Anda. Oke, kemudian ada makanan yang perlu Anda hindari. Makanan yang perlu Anda hindari adalah makanan-makanan yang mengandung pengawet, pewarna. Jadi dalam artian makanan ini sebenarnya bukan makanan real food lagi. Makanan ini telah diproses dan diolah dengan tambahan bahan-bahan kimia untuk mengawetkan, bahan-bahan pewarna, dan ini tidak baik buat tubuh Anda. Kemudian makanan-makanan lain adalah makanan yang mengandung susu atau produk turunan susu. Ini juga tidak baik bagi Anda yang sering mendengkur. Karena produk susu atau turunan susu ini dapat meningkatkan produksi lendir Anda, produksi dahak atau Damnes tadi. Ya. Kemudian makanan yang tidak baik juga buat Anda adalah makanan yang terlalu banyak minyak, makanan yang digoreng atau makanan yang terlalu banyak santan. Ini juga tidak baik buat Anda. Kemudian gula yang direfinasi. Nah, di sini Anda perlu menghindari makanan-makanan tinggi gula atau biasa bagi Anda yang suka belanja di luar sana, minuman kaleng, minuman kemasan, minuman soda yang tinggi kadar gulanya, sebaiknya Anda mulai menguranginya. Dengan demikian dapat membantu tidur Anda lebih baik. Kemudian solusi yang kedua adalah kegiatan yang dapat Anda lakukan di rumah. Ya. Jadi mulai dari bangun pagi Anda boleh berolahraga kecil di sana. Bagi mereka yang rutin berolahraga, sebenarnya membuat kualitas tidur mereka lebih baik. Nah, kemudian sebelum tidur, Anda boleh membersihkan hidung Anda boleh mengatur jadwal atau pola tidur Anda lebih baik. Jadi dengan jadwal yang baik, tubuh akan terbiasa dengan hal itu. Kemudian, tidurlah pada posisi menyamping atau miring. Ya, bagi Anda yang sering mendengkur, jika Anda tidur dengan posisi terlentang, itu akan meningkatkan frekuensi mendengkur Anda. Jadi usahakan posisi menyamping, perlu guling, atau bagaimana, aturlah posisi dengan baik. Jangan menggunakan bantal yang terlalu tinggi. Jika bantal Anda terlalu tinggi, akan menghambat aliran nafas pada pencernaan Anda. Maksud saya pada pernapasan Anda. Dan Anda boleh minum teh krisan atau green tea. Ya, jadi kedua teh ini dapat menekan produksi lendir secara alami. Kemudian solusi yang ketiga adalah suplemen. Jadi suplemen yang dapat Anda konsumsi di rumah, diantaranya adalah kromium. Jadi bagi Anda yang punya masalah dengan mendengkur, kromium ini dapat membantu masalah Anda dan juga kromium ini dapat menurunkan kadar gula dalam tubuh Anda, di mana kadar gula yang tinggi juga termasuk salah satu bentuk Damnes dalam PCM. Kemudian suplemen yang lainnya adalah omega 3. Omega 3 ini dapat meredakan peradangan yang mengakibatkan pembengkakan pada selaput di saluran pernapasan Anda. Jadi dengan peradangan ini mereda, otomatis pembengkakannya pun akan menurun. Jadi sumbatan jalan napas Anda pun akan menurun. Kemudian bromelain. Bromelain adalah enzim yang terdapat pada buah nanas, yang dapat membantu meredakan peradangan juga. Kemudian quercetin, antioksidan yang terdapat pada buah-buahan seperti apel, kemudian berbagai macam buah beri seperti stroberi, blueberry, dan sebagainya. Kemudian vitamin C. Vitamin C dapat mensupport sistem pernapasan Anda dan mensupport sistem kardiovaskular. Apa itu kardiovaskular? Kardiovaskular merupakan sistem kerja dari jantung dan pembuluh darah. Jadi vitamin C sangat bermanfaat. Oke. Kemudian yang keempat adalah terapi herbal. Nah, di sini terapi herbal yang saya anjurkan adalah teh peppermint dan sedikit jahe, ya. Jadi sebelum Anda tidur malam hari, Anda boleh membuat sendiri di rumah. Anda boleh mencari teh, Anda boleh mencari peppermint sendiri di swalayan banyak, dan Anda boleh mencampurkannya dengan jahe. Di sini akan mengurangi peradangan pada saluran pernapasan Anda. Kemudian yang kelima adalah olahraga yang dapat Anda lakukan, yaitu
jalan cepat, tadi seperti yang saya sebutkan. Kemudian Anda boleh melakukan Tai Chi atau Qigong. Jadi bagi mereka yang biasa melakukan olahraga ini, pasti kualitas tidur mereka akan lebih baik. Ya. Kemudian yang keenam adalah hal-hal yang perlu Anda hindari. Yang pertama adalah nyemil di malam hari. Ya, atau bagi Anda yang suka ngemil, tolong di stop atau dihentikan. Kemudian alkohol dan rokok. Ya, bagi Anda yang suka minum, bagi Anda yang sering stres, akhirnya larinya ke minum, coba hentikan itu. Lebih baik Anda fokus pada penyelesaian masalah daripada Anda lari ke arah minum alkohol, mabuk-mabukan, dan sebagainya. Kemudian yang perlu Anda hindari juga adalah obat-obatan seperti muscle relaksan, yaitu yang menyebabkan relaksasi pada otot Anda. Jadi penggunaan obat-obatan seperti ini biasa paling banyak di pasaran adalah diazepam. Nah, obat-obat penenang ini sebaiknya Anda konsumsi dengan di bawah pengawasan dokter. Karena jika Anda mengkonsumsi sembarangan, ini berdampak tidak baik pada tubuh Anda. Kemudian yang ketujuh adalah essential oil. Nah, di sini Anda dapat mencampur minyak kelapa dengan berbagai essential oil seperti eukaliptus. Eukaliptus itu adalah minyak kayu putih. Kemudian thyme, ginger atau ginger itu jahe, ya. Dan Anda dapat aplikasikan atau Anda dapat gosok di leher Anda dan dada bagian atas. Jadi di sini akan dapat membantu saluran pernapasan Anda lebih baik lagi. Dengan melakukan ini juga, Anda dapat meningkatkan kualitas tidur dengan baik dan mengurangi frekuensi mendengkur Anda di malam hari. Dan essential oil yang lainnya yang juga dapat Anda pakai adalah lavender dan chamomile. Nah, ini semua adalah 7 solusi yang dapat Anda lakukan di rumah. Punya penyakit nggak sembuh-sembuh? Nah, Divit aja, susu kolostrum terbaik.